Nekuthengiselana kusasa ngalesikhathi, ngiyamemetela njengemprofethi, kukhona into letawenteka kusasa ngalesikhathi, kutabe kuneekuthengisa nekuthengiselana. Niyakhanali shekedelia awufundza uqedzele, nginohlala phasi. Oh Jesus. Egedeni la tabe kuthengiswa khona. Inkosi leyayicamele emkhonweni wayo yakhuluma ku-Elisha yathi, Buka la, ngisho noma Simakadze abengavula onkhe emafasitelo emazulu, emafasitelo emvula ezulwini, lokhu bekungenteka yini? Nkosi uyaphikisa, uthi noma uNkulunkulu bekangavula emafasitela asezulwini onke, angeke kwenteke lento loyishoko. Fundza, fundza, make Bhiya, ngiyawuhlala phasi. Elisha waphendula wathi, Uyatibonela wena ngemehlo akho, kodwa wena awuyikudla lutho. Yena uphikisa lokwaNkulunkulu kunesicalekiso nesitanahako. Kunjalo. Wena utakubona kwenteka ngemehlo akho, but angeke lokudla ufinyelele kuko because sewumelene nelivu laNkulunkulu, lakumemetile uNkulunkulu kusito kude lomelana nako, wamelana nako utawugcina ngekubona sekumenyetelwe i-judgment kuwe, siphetho sakho sekufa, utawugcina ngekuhlahla emehlo ubone ukuthi nemphala, but angeke ukubambeke takho tandla. There is a judgment upon your life. My God. Cedzela lendzaba, cedzela nkosi yami, lento khana stili abese kuphakama lendlu yasekhaya. Cedza, cedza, make Bhiya. Jesus. Amadoda lamane abenesifo lesisabulepheri abehlala ngasesangweni ledolobha. Akhulumisana odwana athi, Sisatawuhlalelani lapha size sife? Nasithi asingene edolobheni sitawufa yindlala. Noma singahlala lapha sitawufa. Ngakho-ke, ngakho ngcono sihambe siye enkambu yemaSiriya sitinikele kuwo. Nabasiyekela sitawuphila, nabasibulala-ke sife. Kwathi kube kuhlwe basukuma bahamba bayawungena enkambu yemaSiriya. Bathi nabefika emnyeleni wayo, bakhandza kukhala libhungane, kungasenamuntu. Ngobe Simakadze wenta emaSiriya eva shengatsi kukha umsindo lenkhulu, umsindo walenkulu imphi yemahhashi netincola tawo. Ase acabanga kutsi inkhosi yema-Israyeli seyimeme emakhosi aseHethi newemaGibhithe nemabutfo awo kutsi atewubahlasela. Heavenly Father. This is your word, Almighty God. Speak to me, Almighty God. Egameni laJesu Christ. Even this morning I pray. Transform and change the lives of your children, Almighty God, I pray. In Jesus' mighty name. Through your word, Almighty God, you do the impossible to be possible. Through your word, Almighty God, you raised the Lazarus from the dead and he liveth again. I pray and I declare today the lives of these your children shall never be the same again. Change them and change their stories through your word, I pray. In Jesus' mighty name. Libandla lonke lisho amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ngeneneza, ngeneneza lapho uvusele tintfo nkosi yami, ngoba kukhona tintfo letangena mfundisi. Uyakuthi nasekuthintwa le tintfo tasekhaya ya bese uyabona ukuthi hayi cha, kukhona lokwafika ngalenye ilanga. Praise the Lord. Amen. La sifundza khona bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngephansi kwesihloko kunang 5 minutes lesithi rise in faith, rise in faith, rise in faith. Sukuma noma phakama ngekukholwa, rise in faith, phakama ngokukholwa. Praise the Lord. Athi nakakhuluma, akhuluma umpostoli Paul.